Yusufu Hamada ya. Ena pere pvanu ngiyo na emwinyiye. Neno watswaka ze madzina. Bushuruni. Bushurani. Bushuruni. O Bushurani Mndzuwani wori. Ah, super harufu. Bwana harusi. Shuma adilo kaba nenge, ndawo bini hotengwa ni Mungu. Shuma. Ona. Amdakira ni mwenzangu. Ewa, hama de heli mwaishiyo ye zinkabwa zini kao, hama de heli zafanyishiha. Ye uniforme. Ye uniforme yi kao ikaziwa ele dzina randziho manga, ikao ye conteneur iyo ya hadja. Pvwafanyishiha le tarehi harumwa ye dédouanement sha ho pvehwe zindru zipvehwa sawa, halafu ndo ndapvo zinkabwa ziwaswili yo, ikao zinu riparo mwenesani harumwa reportage yapvira, inde suite ya heze nkabwa. Voilà, apvo apvaha watsimbi, mwena djali, ukaya wandru warenda uzema zinu. Wende hata wapvehe ze lapel ne ze ndrongoo zontsi pia, ilo watsimbi watru watsido tambiha, ho dzihao wafu hatru, no wafu hatru awo ndasi pia. Ndasi pia, ndo ukaya leo watsitambiha harumwa ihazi inu, inshallah. Ngashiwa 24 heures, apvo watsimbi ngadjoko watsimbi ngo wendji. Sha ngapvo wale ikao leo, o kwasi uhare kama si ure kamtsana ngwao harumwa hazi iyo. Yapvo ndo pvahanu ikao wafanyilwa pvanu sha ngapvo wakao djuvira, haki msaada, hauho wakati, sha wanu ndo wakombe. Wanu ndo wakombe ndo watsafa ze nkabwa zinu ze tenue radziona. Voilà, apvo ha ushukuriya misi. Apvo ngapvo ngariwashukuriyao, ngarishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarumba. Na uwashukuriya wandru ikao ndo wafanyao ze ndrongoo zinu ba haina mndru haumbwa sha itso shinda yafanya ndrongoo ndjema. Sha ridjomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yawasaidie wandru wafanye ze ndrongoo ndjema zinu. Nao Mwenyezi Mungu ajaanlie ruhumozi, ipvamba hwendo mahala niho handza ha Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo rende riwono ye tenue ne ze nkabwa zinu, ema hutadjo yadjo dunga pvanu, eka wandru wanu wandzo wadjuwe zila problème zanu, mdzo zemana hende ni ilo urgent. Pvanu ze ndrongoo ikao, kapvatsi ndru ikao shehidja, tsudjo ka urgent. Naam. Parce que mfano hama rero wa matériel hama marteau-piqueur. Ono, apvaha, ngaridjo amba uka ngasi wema. Au uka ngasina marteau-piqueur. Apvaha, ngapvo, tsena Mwenyezi Mungu yamjaanlie, yaritrina o compteur, o mazamoni, ani nguwa, apva, afournisse ngariwahao nyumba, pvadzima naye. Yende uhule compteur yahe, ya yehentsi ho nyumba mazamoni. Ya utezi mzahano au? Nyumba ya uhantsi compteur. Ewa, ndo. Yo compteur ikao nge bakiyo ho mazamoni. Mazamoni. Ni wakati ikao ridjilwa ni ndrongoo d'urgence ya masihu, yapvo wakati ila ngaridjo djuwa urengo mwenje pvala rirumie. Eka imkini ho ukaya, ngasina bwe ikao ngilo dziro, karina ushinda rilipve ha marteau, ngapvo Mwenyezi Mungu yawajaanlie, warisaidie marteau-piqueur, yapvo iyo yo urumishiha ha kurwa. Yapvo wakati iyo karina utaambiha, ngaridjo enda rafanya communication yaho mwenje iho mazamoni, wakati ila ri. Ewa he compteur wayi mndru mbali, hau nda wanu wawe? Wayi mndru mbali. Wayi mndru mbali, ndiye ulo Komori, hau ulo harumwa diaspora? Wayi Mkomori ulo pvanu. Nde ufanye ze ndrongoo izo. Mashallah. Fournisse compteur yahe, ze ndrongoo zontsi pia zozo zahe, nane nyumba. Ende ufournisse, wayi.